lah bara bulan lai kini ko? Ya, ikak lah. Ya. Bulan. Tujuah. Tujuah? Tujuah lo bulan ni, tujuah. Oh, ndak ko panjang jangko lai ko. Iyo lah, lamo lai nak. Nyo so kurang nyo. Apo, siangan dek awak lai banyak aia? Iyo. Lai banyak aia, mandeh ko ndak masalah apo nyo. Iyo. Pangka dulu. Apo malai sano, malai, malai, Bang. Oh. Sano lah, 6 bulan. 6 bulan. Oh. Minta tangga dah kan. Ko mode apo namo eh? Oh, lantai nan mungko cukia saketek. Wah. Lantai nan mungko. Wah, ya? Yo. Iya. Cukia kok ado sabik patah kok agai. Kok masalah eh, apo kuku apo nyo ko tipih. Kalau ndak taparatian kok panjang ai beko. Iya. Ha. Ado tali tu? Tali. Ya. Dia pun buat ni, Dik. Kadang kalau Iyo, cek ko nyo ko. Dek caliak cek kuku nan mungko dah, ha. Kuku, eh? Ya. Yo kok nyampang digilon labiah pado satahun beko. Kok jadi lunak lo, ah. Iyo, lunak. Kalau ni kan salo jadi. Ha. Nah, jadi kalau ndak batanduak, kan ndak masalah ko. Bara pangka? 18 sangkah, kiro, Bang. 18 sangkah, 6 bulan. Yo, sapangga bulan Sapa kali. Ya. Sapa lah, nah, kini lah. Bulan Ramadan kini? Eh, bulan, yo. Dari Muluik lah 6 bulan ya, nak. Ya. Yo, tujuah. Sapa. Iyo. Rencana ado mah, tapi nyo alun nampak apo lai doh. Ilok karajo di anu lah, iko ambiak.